Þeir sem fyrsti vissu fæðingu Jesú barnsins voru vitringarnir þrír frá Austurlöndum, Kaspar, Melkjör og Baltasar. Þeir spáðu þessum atburði eftir gömlum ritum og stöðu stjarnanna. Þeir sem fyrsti vissu fæðingu Jesú barnsins voru vitringarnir þrír frá Austurlöndum, Kaspar, Melkjör og Baltasar. Þeir spáðu þessum atburði eftir gömlum ritum og stöðu stjarnanna. Á ferðalagi frá Austurlöndum höfðu þeir að leiðarljósi stjörnuna sem næturna vísaði þeim veginn til Betlehem. Þeir ferðust bæði fótgangandi og ríðandi þessu óra löngu leið. Vitringarnir urðu mjög undrandi þegar stjarnan staðnæmdist yfir fjárhúsinu á Betlehemsvöllum. Þaðan barst bjarmi að birtu og þeir urðu óma tónlist. Vitringarnir stegu niður á úlfundum sínum og gengu inn. Það sáði Maríu með barnið í fanginu. Þegar hún hafði sungið lítið vögguljóð, lagði hún barnið í ötuna, en Jósef var að færa dýrunum heia borða. Vitringarnir krupu og hné, þökkuðu guði og veittu barninu og móðurinu lotningu sína. Hirðarnir komu hlaupat utan af öllunum. Þeir veifuðu húfunum sínum og hrópuðu að fögnuði yfir að hafa fundið fjárhúsið og barnið í jötunni. Sumir þeirra tóku pjarpípuna sínar og byrjuðu að spila. Þá kom líka fleira fólk inn í fjárhúsið og fæli fjölskyldunni gjafir. Einn kom með hlýtt teppi handa barninu, aðrir kom með mat og drykk handa Maríu og Jósef. En á meðan höfðu vitringarnir tekið líka gjafir sínar upp úr farangrinum. Sá fyrsti, Kaspar, kom með dýrindis fataefni, Melkjör með pekneskan olíulampa og svo þriðji Baltasar kom með kistil fullan af gulli og gimsteinum. Maríu og Jósef voru mjög undrandi yfir þessari miklu lotningu sem þeim og barninu var sýnd. Þau vissu nú fyrir víst að mikill atburður hafi gerst, annars hafðu öll þessu undur ekki á sér stað. Vitringarnir þrýr stigu nú bak úlöldum sínum og lögðu á stað heim og leið til hinna fjarlægu Austurlanda. Þetta er ein af þeim fjölmörgu sögum sem börnum víða og lönd hafa verið sagðar vitringana frá Austurlöndum og nóttina helgu í Betlehem. Mandólin banjó er veði. Það spilar það mandólin banjó? Ég veðri ég það. Á hvað er þú fyrir að spila þig? Flöyt. Nú, en hvað ertu með hérna? Hvað efni þetta? Þetta heitir, ég veit ekki. Er þetta ál? Nei, þetta alumínium heitir þetta. Alumínium, já. Og hvað setur það hérna staðan fyrir þessum leðrið á að vera það ekki? Má sjá, hvernig gerir það? Og svo er þessu. Já. Og þetta er allt gert sjálf? Já. Svona mestu leiti. Mikill hjálp. Já, með mikill hjálp. Þetta er ekki alveg fullbúið, er það? Nei, það eftir að pústa til þannig að verði alveg svona. Já. Það er mikil verk, er það ekki? Jú. Slípa þetta svo það verið mjúkt. Og svo er þetta greiprétt, er það ekki? Jú, og þér til þér á. Og svo vantar bara strengina. Jú. Og þá getur það að spila. Já.